norok bahai tong Shillong Teer ker kokborok channel norok lamsao tini 12 tarik 6 March 2023 ni norok no goti tai house tai weekly number rinani thangui tongo hingke norok sajak hingkai norok play khlai di chajakh khe play takhai di hingkai puila no ang sana naio norok tak phana ni channel no subscribe khai hingke subscribe khai ridi tei bell icon no click khaiui norok support khai di hingke ano je support khai tongnai rok no belai belai khe hambai hingke ang tabuk norok no naidi 10 tarik ang norok no common number rimani aroni bisingo bomo bomo success wngkha naidi hingke 10 tarik o norok no ang naidi 74 rijak 10 rijak hingke 10 obo success wngkha normal goti o je thwngnai rok hingke 20 rijak 77 17 78 hingke 09 90 hingke naidi obo bo success wngkha SR tai 10 11 hingke norok normal goti no abo rijak aboni pore o norok no haini hai rijak ang special goti o hingke naidi obo special goti o norok no tamo tamo rikha naidi special goti bo 10 tongni hinui norok no ang rijak hingke je play khainai rok borok success wngkha 11 hingke tabuk thanai norok no hit goti naidi norok no ang hit goti rijak 10 tarik o hit goti 10 bai 14 hit goti thwngli hinui hingke tai obo backup ni bagui norok no thwngli hinjak je thwngnai rok success wngkha je thwngya rok success wngya hingke aboni bagui norok no ang sana naio ani video no jodi naikha hingke puila ni simi paithak jora naidi skip khaiya karonoi hingke norok ani goti no norok mannai hingke success wngnai hingke tini salo chwng 5 taka khe thwnglainai hingke norok je success wngnai rok kha 5 taka khe thwngdi ar jodi oboni kwbang thwngna hingke norok ni issa kintu ani hisabo khe 5 taka hingke je loss wngnai rok hingke 10 taka khe play khlai di tini ni salo hingke norok tak phano ani channel no nai tongkha hingke norok subscribe khaiya rok hingke subscribe khai rijak di tai video no skip khaiya karonoi norok full video naidi hingkesi norok ano support khaimani klainai hingke chwng tini norok no ang puila normal goti rinai normal goti ni bisingo norok no ang tini 32 tarpore norok thwngna amsakhai tai waisa 10 no repeat thwngdi tamoni hingke first time khela o kebo romoi maya je bwswk fainai hinui aboni bagui norok 10 kaisa rikha hingke 00 kaisa norok play khai mano hingke ulta khai fano rimano tini ni puila o weekly ni o sapta ni puila din aboni bagui ulta khai rui mano 10 hingke 93 kaisa thwngdi chajak hingkai 02 tarpore 07 tamoni hingke 0207 norok thwngdi hingke obo bo chance tongo fainani hingke tarpore 57 kaisa tongo 57 norok play khai di 52 bo chajak play khai di 12 tamo hingke 12 tarik puila din weekly ni hingke aboni bagui chance tongo je 12 kongna bagui hingke 16 thwngui mano 41 thwngui mannai 24 thwngui mannai 15 thwngui mannai 61 thwngui mannai tarpore 72 thwngui mannai tarpore 79 thwngui mannai 62 bo thwngui mannai 63 chance tongo hingke 97 kaisa norok play khai di normal goti o tini obo je play khainai rok 5 taka khe play khlai di hingke tabuk wngkha de house ni khetre norok chajak khe house bo play khlai di hingke house thwngui bo norok success wngui mano kintu norok kom kom khai thangdi bisi hitter thwngdi norok je ang samani mote kok khai no norok thwngdi hingke norok no tabuk house rina thanai house wngkha de norok ni bagui 0 house bai 5 house hingke norok o duita no play khainai di tini ni salo bisi khai ta thwngdi please 5 taka khe no tini ni salo puila din play khai di 100 rupees hingke house tai goti norok no ang
success khairoknai tamoni hinkhe tini success wngya khe khana khainai khana wngya khe sunai khlainai haifano daily nangnani kokya haifano norokno ang je loss wngya tui khaiui ang chai tongo hinkhe norok chajak hangkhai ani channel no subscribe khaiui support khlai di hinkhe norokno house o duita house norok tini ni salo play khlai manai hinkhe o duita house thwngmani pore no ang haino hai rinai norok chajak hangkhai play khlai mano hinkhe ani oro bo je information manmani hisab khai manmani aboni mote norokno ang goti rwo hinkhe tini ni salo norok hit go thwngnani hinkhe hit mane bisi hit ya jemon 10 taka 10 taka khai thwngnani goti wngkha de norok bagui 32 97 01 12 58 06 তারপরে 83 39 27 hinkhe norok obo kisa hit ke thwngmano tini ni salo chajak hangkhai play khai di 10 taka khe please hinkhe tabuk special guti go norok no rinai special guti bisingo norok tini salo play khai naidi je 01 tai 01 93 তারপরে abono karibo 41 kaisa play khai manai তারপরে abono karibo 57 52 okai 56 তারপরে 56 তারপরে 79 তারপরে 97 hinkhe special guti o norok no ang tini 8 tarikha norok chajak hangkhe obo play khai di chajak play ta khai di hinkhe abono karui bo haino hai norok no tabukhe tini salo single guti wngkha de norok chajak hangkhai play khai di chajak play ta khai di kintu tini ni dino single guti siyotle saimaya kintu haifano norok thwngna muchukhai play khai mannai norok no ready mano 01 01 tai 06 by 06 tai 56 o duita no norok no tini bagui single guti ready kha norok chajak hangkhai play khai di hinkhe tabuk o ani hisabo o saptao norok bagui booking guti o sapta ni bagui booking guti wngkha de norok booking guti norok 32 tai 23 no booking thwngui manai hinkhe obono o saptao norok miss ta khai di miss khaikhe norok ni loss wngnai ani hisabo obono anytime o saptao norok play khai tongdi hinkhe kha o success wngano hinui hinkhe obono miss ta khai di please obo booking guti no norok miss khaiyaui norok sal faikhe no sabrum no play khai thwngdi hinkhe tabuk wngkha de chwng weekly ni number kisa nailainai hinkhe o sapta ni weekly number je thwngna muchungnai rok ni bagui obo khe weekly number wngkha de nari norok o saptao khana ni simi tini ni simi norok o number no play khaiui thwngui mannai norok chajak hangkhe obono play khai di play khaiui kha o success wngnai hinkhe ani hisabo khana ni salo norok o guti no hit tui mano single guti o hinkhe obo bo tongo hinkhe omo bo kisa hit tui mannai hinkhe thanaio 63 phaijak ani bagui 36 phainani chance tongo obono norok play khai mannai hinkhe
o 5টা number o 5টা number no norok kisa 10 taka khe thwngdi tei baki no 5 taka khe play khlai di weekly number ni abo khe hinkhe norok chajak hangkhai play khlai di hinkhe norok no ang weekly number bo rwkha hinkhe booking guti bo rwkha bepak single guti bo rwkha hinkhe tei normal tei special guti bo rwkha hinkhe norok chajak hangkhai channel no please kwtal wngwi tongkha hinkhe norok channel no kaisa subscribe khai reejak di tei bell icon no click khaiwi norok notification manai hai ni khai tongdi hinkhe tei kaisa koimung ani video no full norok naina bagwi hoijago norok full video play khlai naidi hinkhe skip khaiyawi norok naikha hingkhai belai nai hinkhe ani koimung achungno tini bagwi norok jori chajak hangkhai play khlailai di।